viimased kaks minutit ja kui kiire tuleb, oleks kaheksa vahes. Jupule pall ja Rock on ees 60-52. Ja kas see oli praegu selle mängu sport 6-0 Rockit? No, imelise töö tegi jälle Sten Sokk. Ja imelist mängu on Sten Sokk täna. Sellest olukorrast jääb pooleks pall vilistati ja nool vahet. Esi Juku ja nüüd ei märka ükski Kalevi mees, et